Noj qab nyob zoo rau tag nrho peb tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj cov muam sawv daws. Zoo siab uas peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum tshooj huab cua saum no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm no kuv yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais pub rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Txawm kuv yuav tham zoo li cas los thov ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv uas yog tus tham thiab. Es peb sawv daws tsuas lam mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Zaj me dab neeg dab phim nyuj vais no kuv kuj tau los ntawm ib tug yawg hu ua yawg Txiaj Xab no koj kuj tau piav zaj me dab neeg los yog tias tham zaj dab neeg no rau kuv, kom kuv ho muab coj los mus piav tham nyob rau saum huab saum cua saum no pub rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus, tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab cua saum no mloog ua ke los yog mloog ua kev lom zem nyob rau saum no thiab. Txawm kuv yuav tham zoo li cas los thov sawv daws tsuas los mloog ua kev lom zem. Nyob rau thaum xyoo 1986 ntawd, uas yuav tawm rau xyoo 1987 ntawd ntag, nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, uas yog nyob rau lub zos Toj Pob Liab, kuj txawm muaj ib tug yawg, tus yawg no no mas lub npe hu ua yawg Txiaj Tswb xeem Hmoob Hawj no na. Ces lawv pheej muab hu tias Txiaj Tswb Hawj, Txiaj Tswb Hawj no xwb. Ces tus Txiaj Tswb Hawj no mas nws kuj muaj hnub nyoog laus kawg nkaus li lawm, nws twb thaj tsam li ntawm 50 mus rau 60 xyoo ntawd lawm na, mas yog ib tug uas txiv neej yawg laus plaub hau twb dawb paug lawm thiab. Tus yawg Txiaj Tswb Hawj no no mas quav quav yeeb tag zog li. Nws yuav mus rau txoj kev twg no mas yuav tsum yog nqa nws tej me phaj teeb kub lub los yog tej me twj haus yeeb nrog ncig xwb mas nws thiaj li yuav mus ua tau hauj lwm los yog tias nws yuav mus ua ib txoj hauj lwm ua ib txoj kam rau qhov twg mas yuav tsum yog ev rawv tej me phaj teeb kub lub xwb mas thiaj li mus tau txoj kam txoj hauj lwm ntawd los thiab. Mas yog ib tug quav quav yeeb kawg nkaus na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tus yawg Txiaj Tswb Hawj no mas txawj txawj khawv koob tas zog li. Khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais, khawv koob tua dab, khawv koob quas dab, puav leej txawj txhij puav leej txawj txhua ntag. Haus yeeb los haus tag npaum, khawv koob los kuj txawj kawg nkaus, kab li kev cai Hmoob los kuj txawj tib si na. Tus yawg no mas yog ib tug uas txawj txhua tsav txhua yam li ntag. Ces nyob rau lub caij thaum ntawd no mas kuj tab tom noj peb caug tag tawm lub 2 hlis ntuj rau 3 hlis ntuj ntawd ntag, uas yog lub caij ntuj qhua teb nkig, Hmoob ces tab tom tig luaj teb zom pes zaws ntawd ntag na. Ces tus yawg no no los nws kuj muaj ib tug xeeb ntxwv thiab. Tus xeeb ntxwv ntawd ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 12 mus rau 13 xyoos ntawd, uas tab tom txawj txawj ua luag mus kev deb tej xwb ntag. No ces lub caij ntawd los maj liab maj teb zom zaws thiab, Hmoob ces tab tom ntaus riam ntaus txuas zom zaws, yuav mus pib teb luaj thiab ntag lauj. Ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no no ces tsis muaj yeeb noj lawm thiab. Ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj li rau rau siab ntaus riam ntaus txuas ntag. Ces txawm ntaus tau riam txuas txhij tag lawm lauj no ces tus yawg no thiaj li tau kom tus tub xeeb ntxwv ntawd uas tus yawg no luag nkawd, es nkawd yuav mus ua lag ua luam lawm ntuj teb kev ncua ntev, yuav ev riam ev txuas coj mus muag nyob ntuj deb kev ncua ntev ntag. Nyob rau puag sab nraud mas muaj ib lub zos Hmoob kuj nyob coob kawg nkaus ntxim li ev riam ev txuas mus mas ntshe yuav muaj Hmoob yuav thiab. Tsis tas li ntawd los tus yawg no no mas nws nqa riam nqa txuas coj mus pauv yeeb haus xwb na. Ces thiaj li kom tus tub xeeb ntxwv ntawd ua tus yawg ntawd luag, nkawd mus ev riam ev txuas coj mus pauv yeeb haus nyob rau puag nraum Hmoob lub zos sab nraud deb kawg nkaus, mus thaj tsam li ntawm ib hnub thiab ib hmo mas thiaj txog na. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiab Txiaj Tswb Hawj tus tub xeeb ntxwv nkawd txawm tu khoom tsuag tsuag tiav tag nrho ces nkawd txawm sawv kev mus, sawv ntxov ntxov mus ib hnub ntag lauj. Thaum yawg Txiaj Tswb Hawj nkawd yuav mus no mas yawg Txiaj Tswb Hawj mas yeej paub hais tias yuav mus ntuj deb kev ncua ntev mas yuav mus hla roob hla hav, hla zeb hla tsuas, yuav mus hla hav zoov lug txeeg xiab xwb mas ntshe yuav muaj dab muaj tsov, yuav muaj dab phim nyuj vais, dab txeeg dab qus, tsis tau luag thiab. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj no no ces nws yeej nqa nws tej khawv koob, yeej txheev tej khawv koob leej tib si lawm ntag. Tsis tas li ntawd xwb tseem nqa kiag nws khub nyuj ciab zeb ntais ntsaws kiag ntim kiag rau lub txwm tso kiag rau hauv nws cov phaj teeb kub lub sib xyaw pem dhev rau hauv thiab ntag. Ces nkawd txawm sawv kev mus ntag lauj, mus mus ib hnub ces hnub qaij nroos tsaus ntuj kiag ntag lauj. Ces tab tom mus txog ntua rau ib lub hav zoov loj kawg nkaus ntag lauj thaum ntawd. Ces tus yawg no no ces nkawd mus txog ntua lub hav zoov loj loj ntawd ces tsaus ntuj lawm lauj, tsis pom kev mus lawm lauj. No ces tus yawg ntawd thiaj hais rau tus tub nkawd hais tias kom tsis pom kev lawm ces cia nkawd so ntawd ib hmos tso, tag kis ua tshais noj tag tso nkawd mam li rov qab sawv kev mus dua lauj. No ces tsaus ntuj ces nkawd thiaj li pw nyob rau ntawd ib hmos. Nkawd txawm mus txiav tsuag tsuag tej me nplooj tsawb nplooj kuj yem thiab txiav tsuag tsuag tej me nroj tej coj los ua tsev tsuag tsuag, thaiv tsuag tsuag tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab txaus ob leeg pw nyob rau ntawd thiab. Ces thaum nkawd ua tau kiag lub tsev ntawd xwb no ces twb tsaus tsaus ntuj kawg nkaus li ntawm thaj tsam li ntawm 6 moos rau 7 moos ntawd lawm ntag na. Nyob hauv hav zoov loj loj hauv ces nyuam qhuav 5 6 moos 7 moos ntawd xwb los twb tsaus tsaus ntuj tas zog li ntag. Tsaus ntuj kiag xwb mas cua tshuab mas nplooj khaub nplooj lwg mas co zeeg tshaws poob zeeg tshaws, ceg khaub ceg ntoo mas dam ncej kuaj xwb yeej tsis tau luag li lauj. Nplooj xyoob mas poob tsig tshaws xwb ntag lauj. Cua tuaj ib vuag mas tsis paub hais, tej me nplooj tsawb mas sib nplawm mas phij phooj plig plig plawg plawg xwb, yeej tsis tau luag li lauj. Tab sis mas tus yawg ntawd los kuj muaj khawv koob txaus lawm thiab ces tus yawg ntawd los kuj tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm thiab ntag lauj. Twb muaj tus xeeb ntxwv ua luag lawm thiab no na. Ces nkawd txawm muab pob nyuag mov thau coj los noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces tus tuaj ib hnub ntawd ces sab sab kawg nkaus ces tus yawg ntawd no ces nws thiaj li muab nws cov phaj teeb kub lub coj los mus thuav tsuag tsuag rau tom ib sab tod ces tus yawg ntawd txawm ntaus yeeb pug pauv haus. Ho tus tub xeeb ntxwv no ces tuaj ib hnub ntawd sab sab ces txawm cia li pw khooj rau tom tus yawg caj qaum lawm, ces txawm cia li tsaug zog rau tod lawm no na. Ces tib nyuag pliag zoj ntawd xwb thaj tsam li ntawm 9 moos rau 10 moos ntawd lawm ntag lauj. Ces tus yawg ntawd mas nws kuj tseem ntaus yeeb puj pauv thiab muab cov nyuag quav yeeb coj los mus tsuj tsuj tsuag mas tseem muab ntaus haus mas ua nws ncho pa auv niab tej ntawd xwb ntag, tsw yeeb ntxiag xwb. Ces ua cas tus yawg ntawd txawm mloog mloog mas ua cas zoo li hnov ib tug neeg los yog dab tsi los puag pem txoj ncauj ke uas nkawd yuav mus pem los thiab ntag lauj. Ces txawm tsuj khaub mas nkij nkoj nkij nkoj nkij nkoj puag pem hauv hav los thiab ntag lauj. Ces tig ruag tig ruag zoo li ib tug neeg uas maub raws txoj kev ntawd los ntag. Txoj kev ntawd no mas ntuj deb kev ncua ntev ces tsis muaj neeg mus li lawm na, ces twb fab fab tas zog. Yog neeg yuav mus ces yeej tsum yog xuas riam maj mam tho maj mam tho es mam li lig mus lawm xwb, mam li maub lawm xwb no na. Ces ua cas zoo li tus los pem los mas zoo li cuag tsis yog neeg li ntag. Txoj kev twb fab fab lawm tab sis ua cas tsis hnov xuas riam tsis hnov xuas txuas tho kev li ntag lawm. Ces zoo li cia li maub puag pem hauv hav los mas zoo li cia li xuas tes maub mas zig zuag zig zuag zig zuag puag pem hauv hav pem txoj ncauj ke pem los thiab ntag. Nyob rau nram no no mas tus yawg ntawd nkawd ua lub tsev, nkawd lub tsev nkawd nyob ntawd mas yeej ua kiag rau ntawm, yeej tsis yog ua kiag rau plawv kev thiab ntag, ua kiag rau ntawm qaum kev lawm ntag, ze ze li ntawm ib rag rau ntawd. Ces txawm hnov los los ntawd, zig zuag zig zuag zig zuag puag pem los ntawd lauj. Ces tus yawg ntawd kuj tseem tsa taub hau mloog mloog tib nyuag pliag zoj ntawd ua cas los ze zus ze zus ze zus lawm ntag lauj thaum ntawd na. Ces ua cas tsa kiag taub hau saib rau pem ua cas ntsa thuav los ntag lauj, cuag li ib tug mas los pem los mas tawm ib teg tsaus tsam siab siab los ntag lauj thaum ntawd. Xav ua nws mas ntsa thuav pem los ntag lauj. Ces tus yawg ntawd thiaj tias npab ua cas es ntuj teb tag hmo no es tseem muaj neeg twg tuaj thiab cas ne? Kuv tsa taub hau mloog zoo thiab saib seb yog dab tsi no ntag lauj. Ces ua cas txawm los ze zog ze zog ze zog ntag lauj. Ces ua ntsia khav khav ua cas yog ib tug neeg, ntsia khav khav ces yog tib tug yawg nplog pov thawj plaub dawb paug ib yam tus yawg Txiaj Tswb Hawj ntawd lawm thiab ntag lauj. Ces txawm los los ntag lauj. Los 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 ces los txog ntua ntawd ces ntsia kiag ces yog ib tug yawg nplog pov thawj laus tiag ib yam li tus yawg uas Txiaj Tswb Hawj ntawd lawm ntag. Plaub dawb paug hwj txwv dawb paug thiab ntag. Ces los txog ntua ntawd ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj txawm nug hais tias, Ua cas koj yog leej twg es koj tuaj txog ntawm ko thiab ntuj teb tag hmo li no? No ces tus yawg nplog pov thawj ntawd thiaj li txawm teb kiag hais tias, Kuv yuav tuaj mus rau lub zos puag sab tid es kuv tuaj txog ntawm no es tsaus tsaus ntuj lawm kuv thiaj taws tsau los txog no xwb es neb ho tuaj mus dab tsi es neb ho tuaj txog ntawm ko tuaj pw ntawm ko thiab? No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li hais tias, Wb yuav ev riam ev txuas tuaj mus muag pauv yeeb haus nyob rau puag nraum Hmoob lub zos puag sab nraud. Es wb tuaj txog ntawm no tsaus tsaus ntuj lawm wb tsis pom kev mus wb thiaj li tau so ntawm no ib hmos tag kis kaj ntug tso mam li mus xwb. No ces tus yawg nplog pov thawj ntawd thiaj txawm tias, Es ua li ntawd es qhov no lawm tim nej zos es tshuav deb los ze? No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj hais tias, Qhov no tim peb zos tid mas deb kawg nkaus na, wb yeej tuaj li ntawm ib hnub ke tsaus ntuj ntais, 5 moos mas thiaj tuaj txog ntawm no lauj. Yog hais tias koj yuav mus no mas tam sim no twb ntawm 10 moos lawm mas tag kis koj mus ib hmos tag kis kaj ntug thaj tsam li ntawm 9 moos rau 10 moos mas koj thiaj li mus txog tim peb zos no. deb kawg nkaus li. Es ua li ntawd qhov no rau sab nraum nej zos nraud es tshuav deb li cas? No ces tus yawg Nplog Pub Thawj ntawd thiaj li hais tias qhov no nraud mas tshuav deb kawg nkaus na, tab sis mas neb twb pw lawm ces tag kis mam mus los tau. No ces tus yawg Nplog Pub Thawj ntawd thiaj tias, ua li no, yog hais tias qhov no nraum tim nej zos tid los kuj tshuav deb kawg nkaus thiab ces kuv los tsis muaj tsau taws mus lawm thiab ces kuv tus tsau los kuj yuav tag thiab ces cia kuv nrog neb so pw ntawm no ib hmos tso ua li neb pom kaj. No ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj li tias, ua li los ua li, wb ob leeg xwb hav zoov lub txeeg xiab li no, wb los kuj tsis tshua tau luag pes tsawg thiab. Yog hais tias koj ho tuaj txog ntawm ko thiab no ces koj ua wb luag pw ntawm no ib hmo tag kis tso, es yuav mus no los tag kis noj tshais tag, peb mam nyias mam li mus nyias. No ces tus yawg Nplog Pub Thawj ntawd thiaj txawm ua li ntawd, yog li ces cia peb sib ua luag pw ntawm no ib hmo tso, tag kis yuav mus li cas los mam li mus. Ces tus yawg Nplog Pub Thawj ntawd thiaj txawm muab tes tsau ntawd tso plhuav rau ntawm lub ntug cub, nkawd yeej rau ib lub qhov cub cig lam lub rau ntawm ib sab ntug kev ntawd thiab ntag. Ces niag Nplog Pub Thawj ntawd thiaj li muab kiag nws tes tsau pov rhees rau ntawm sab ntug cub ntawd cig lam lub rau ntawd thiab. Ces niag Nplog Pub Thawj ntawd thiaj li txawm txav zog los mus nrog yawg Txiaj Tswb Hawj pw nyob rau pem no ntag. Yawg Txiaj Tswb Hawj ces yeej ntaus yeeb puj pauv haus li ntag lauj. Ces tus yawg Nplog Pub Thawj no thiaj txawm tias, kuv tuaj ib hnub no thiab huam yeeb kawg nkaus li ces seb koj ho puas tshuav yeeb lawm thiab, yog tias koj tshuav no ces muab koj qhov yeeb ko los rau ntaus ob peb khawv rau kuv haus thiab seb ua cas kuv huam yeeb ua luaj li. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li tias, kuv los kuj tuaj deb tuaj thiab kuv kuj npaj tsis tau ntau pes tsawg thiab, kuv kuj tsuas yog hais tias lam npaj tau noj taug kev tuaj mus kom txog sab tim Hmoob zos tid, es mam li nqa riam nqa txuas tuaj mus pauv haus nyob rau sab tid xwb. Yog tias koj kuj huam yeeb kawg lawm thiab no los tshuav me ntsis thiab mas kuv mam li muab rau wb ntaus rau wb theeb hmo no thiab kom tawm rau tag kis, es yuav mus li cas los nyias mam li mus nyias thiaj li. No ces yawg Nplog Pub Thawj ntawd thiaj txav zog los pw ntawd ntag. Ces txawm hais tias, kuv huam yeeb dhau lawm ces koj ntaus rau kuv haus ua ntej tso, ib pliag kuv mam li ntaus rau koj haus. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj txawm ntaus yeeb tas zog rau niag dab phim nyuj vais ntawd haus ntawd na. Tus uas yawg Nplog Pub Thawj no mas nws yog ib tug dab phim nyuj vais uas yog dab phim nyuj vais txia los ua tus Nplog Pub Thawj ntawd los mus nrog yawg Txiaj Tswb Hawj haus yeeb xwb na. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj ces yeej ntaus yeeb tas zog rau tus dab phim nyuj vais ntawd haus ntag lauj. Txawm ntaus ntaus ces ntaus kab tas kab tuaj kab tas kab tuaj los tsis txaus li lauj, haus tsis paub txaus yees li ntag lauj. Ces ho haus yeeb yuav tag lawm lauj ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li tias, tsam no yeeb los kuj yuav tag lawm thiab ces cia koj ho ntaus rau kuv haus lauj. Tsam no los kuv kuj huam yeeb kawg nkaus li lawm thiab no ces yawg uas Nplog Pub Thawj ntawd thiaj li ntaus yeeb rau yawg Txiaj Tswb haus no ntag na. Ces yawg Nplog Pub Thawj ntawd txawm ntaus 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 yeeb ces Nplog Pub Thawj ces tsis txawj ntaus yeeb li lauj, tshum qhov klub mas yeej tshum tsis ncaj tag nrho li na. Hlawv nplaim teeb los yeej hlawv tsis ncaj tag nrho li ntag ces tsis txawj ntaus yeeb li lauj. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj ces huam yeeb rau hauv ntawd ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li tias, Koj tsis tshua paub ntaus yeeb thiab ces kuv mam ntaus rau kuv haus tso. Es koj haus txaus lawm ces koj kav tsij pw so ntawm ko. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li txawm ntaus yeeb tas zog, muab cov nyuag quav yeeb mas tib co quav yeeb twb tsuag tsuag lawm xwb tab sis mas muab kuj tag zog haus li ntag, huam yeeb dhau heev li lawm. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj nyuam qhuav ntaus kiag ob nyuag kab xwb nyuam qhuav nqus tag nrho xwb ces niag dab phim nyuj vais ntawd txawm sis hais tias, Huam yeeb dhau lawm lauj, rov qab ntaus rau kuv haus dua lauj. Huam yeeb dhau lawm yuav tuag lauj, rov qab ntaus rau kuv haus dua lauj. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li rov qab ntaus tsuag tsuag cev kiag kav kub lub rau niag dab phim nyuj vais ntawd haus. Ces dab phim nyuj vais rov qab npuav loo kav kub lub ces nqus. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj ntaus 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 ces yeeb yuav tas tiag tiag lauj. Niag dab phim nyuj vais ntawd ces haus npaum cas los haus tsis txawj txaus yees li lauj. Ces yeeb yuav tas lawm lauj, ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li saib tsuag tsuag hauv yawg Txiaj Tswb Hawj ib lub hnab, cov hnab uas rau phaj teeb kub lub hauv ces tseem tshuav daim nyuag ntaub yeeb uas so so yeeb dub nciab ntawd. Ces tseem tshuav cov niag yeeb lo li rau ntawm daim nyuag ntaub yeeb ntawd thiab ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li muab nyuag yeeb tseeb coj los kaus tsuag tsuag coj mus ua kiag coj los kib tsuag tsuag tau ib diav yeeb thiab ntag. Diav ntawd mas yog diav qab qab tas zog lawm ntag na, cov yeeb tshiab uas ntawd. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj tseem muab kib tsuag tsuag tau ib diav ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li tias, Yawg Nplog no es haus tsis txawj txaus li ces ntaus ob khawv rau nws haus xwb tso es cia kuv ntaus rau kuv haus tso, tsam no kuv huam yeeb dhau lawm. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li ntaus kiag ob kab rau uas niag dab phim nyuj vais ntawd haus dua ntag. Ces thaum niag dab phim nyuj vais ntawd haus kiag thawj thawj kab ces ua cov yeeb no mas qab kawg nkaus li lauj. Ces thaum niag dab phim nyuj vais ntawd haus cov yeeb qab qab ntawd ces niag dab phim nyuj vais ntawd cia li tsis nco qab dab tsi li lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces thiaj li ua tau tej yam uas txawv txav rau tus yawg Txiaj Tswb Hawj ntawd hnov no ntag na. Ces ua cas yawg Txiaj Tswb Hawj rov qab ntaus kiag kab thib ob rau niag dab phim nyuj vais ntawd haus ntag lauj. Ces niag dab phim nyuj vais ntawd ces nws cia li ua kiag tib sab tes mas tsis paub hais lub thaum uas tus yawg Txiaj Tswb Hawj no cev kiag tus kav kub lub rau tus yawg Nplog Pub Thawj ntawd haus ces txawm cev kiag tib sab tes mas rau mas ntev cuab rau dais los mus, ho plaub mas dub nciab xwb ntag lauj, los mus tuav kiag tus kav kub lub ces thaum ntawd ces yawg Txiaj Tswb Hawj ntsia kiag ces tib sab tes cuag tes dais los xwb ntag lauj. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li hais tias, Ua cas koj sab tes es ho zoo li koj no? Ces niag dab phim nyuj vais ntawd thiaj li roj plhuav ces muab sab tes zais kiag rau tom caj qaum ces rov qab thau kiag los ces tias, Kuv sab tes twb zoo zoo nkauj li no xwb ne, ntshe koj qhov muag txaij xwb os no. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li muab sab tes coj los mus tuav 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 saib ces yog ib sab tes neeg tiag tiag, tsis tua plaub thiab na, ua cas pas tas ho pom zoo li ntawd ne? No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj rov qab cev hlo kav kub lub rau nqus tag nrho kab ntawd thiab yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj tias, Cia huam yeeb npaum cas los cia li ntaus rau nws haus sim ib teg ntxiv soj. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj rov qab ntaus tsuag tsuag ib kab qab tas zog ntag cev hlo rau ntag. Ces thaum ntawd ces niag dab phim nyuj vais ces qaug yeeb heev lawm ntag lauj. Haus cov yeeb qab qab ntawd ces ua nws tsis nco qab tag nrho li lawm ntag lauj. rov qab cev hlo mus ces rov qab cev kiag tib sab tes mas tsis paub hais rau mas ntev cuag rau daim plaub mas tsis paub hais dub nciab daj rhuv los mus tuav nkaus tus kav kub lub hau, hle kiag cov kaus hniav, cev kiag lub qhov ncauj los mus hau mas ntsia kiag ob tug kaus sab hauv mas tsis paub hais lub daj rhuv ci npuaj hauv kaus liab ploog ntag lauj thaum ntawd. Ces los mus puav kiag tus kav kub lub ntag lauj thaum ntawd ces yawg Txiaj Tswb txawm pom dheev li ntawd ces yawg Txiaj Tswb thiaj li, Ua, ua cas es koj mus txawv ua luaj li, koj sab tes es tuaj plooj hnyiv xwb, ho koj qhov ncauj es zoo li koj ob tug kaus hniav ntev ua luaj li no ces niag dab phim nyuj vais ntawd thiaj li rov qab ram dheev ces tsis sib ua kiag ces yawg Txiaj Tswb Hawj ntsia ces ua cas ho yog tib tug yawg Nplog Paub Thawj lawm xwb ntag. Tuav sab tes saib npaum twg los yog sab tes neeg xwb, ntsia lub ntsej muag los yeej yog ntsej muag neeg xwb thiab ntag. Ua rau yawg Txiaj Tswb Hawj ntshai lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces twb yog lwm thib ob lawm na, twb yog lwm thib ob ces ua rau yawg Txiaj Tswb Hawj pom li ntawd ces yawg Txiaj Tswb Hawj ntshai heev lawm ntag lauj. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj tias, Tsam no yeeb los kuj yuav tas thiab ces kuv kuj ntaus ntaus rau koj haus ces koj twb haus txaus lawm thiab. Ces cia kuv ho ntaus rau kuv haus tso tsam tag kis kuv yuav mus ntuj deb kev ncua ntev thiab ces kuv ho mus tsis txog chaw no ces yawg Nplog Paub Thawj ntawd thiaj tias, Ua li los ua li, kuv haus txaus lawm ces koj kav tsij ntaus rau koj haus es kuv haus txaus lawm ces kuv yuav pw so tag kis kuv yuav mus deb thiab. Ces koj kav tsij ntaus rau koj haus, tsam no kuv haus txaus lawm ces kuv pw so lawm. No ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li ntaus tsuag tsuag rau yawg Txiaj Tswb Hawj ntag. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj mas ke ntaus yeeb ke xoom xaim lawm ntag. Yawg xav tias npab ua cas pom tej yam txawv txav tag npaum li no li. Tus no mas ntshe yog dab lawm xwb ntag lauj, ntshe yuav tsis yog neeg lauj. Ntuj teb tag hmo li no tsis lam yuav muaj neeg tuaj txog tej no thiab. Tus no mas tej zaum ntshe hav zoov lug txeeg xiab li no, tus no ntshe yog tus dab uas nyob ntawm lub hav zoov no xwb ntag. No ces tus yawg Txiaj Tswb no los yeej tsis ntshai li thiab ntag lauj, vim rau qhov tias nws yog ib tug uas txawj txawj khawv koob tas zog li ntag, txawj khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais heev li ntag no. Ces ua cas tib nyuag pliag zoj ntawd xwb tus yawg Txiaj Tswb Hawj no nws qhuav ntaus kev kab yeeb qus tag nrho xwb ces txawm mloog kiag ua cas hnov tus tub xeeb ntxwv nyob tom qab tod mas quaj thiab nroo hais tias mob plab heev no ntag lauj. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li tig kiag mus saib tus me nyuam nyob rau sab tod, ces txawm mus muab tus me nyuam ntawd zuaj plab tsuag tsuag. Thaum mus tig kiag mus zuaj lub plab ces tus me nyuam kuj hais tias tsis mob lawm, hais tias zoo lawm no ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj li rov qab tig loo los mus ntaus yeeb haus no ntag. Rov qab tig loo los mus ntaus yeeb haus xwb ces ua cas tus me nyuam, tus tub xeeb ntxwv nyob tom qab tod ces tsis sis rov qab nroo hais tias mob plab heev lawm no xwb ces tig kiag mus saib ces tus me nyuam ces tawm hws lug, ho nti ces tsis paub hais ntswj qev rau tod rau tod xwb ces hais tias mob plab heev. Ces tus yawg ntawd los kuj tig loo mus muab tus me nyuam ntawd zuaj plab tsuag tsuag ces thaum tig kiag mus zuaj ntawd ces tus me nyuam kuj hais tias zoo lawm thiab tsis hnov mob lawm. Ua li ntawd ob zaug lawm ntag lauj thaum ntawd na. Ces lwm thib peb ntag na, lwm thib peb ces tus yawg ntawd rov qab tig loo los mus ntaus yeeb puj pauv hau ces tus yawg ntawd ntsia kiag tus yawg Nplog Paub Thawj ntawd mas yeej pw tib tug uas rua ncauj u xwb ntag, qaug qaug yeeb kawg nkaus ntag. Yawg pw tib tug mas ub rua ncauj u, yog kiag tib tug yawg nplog pob thawj pw ntawd thiab ntag lauj. Tab sis mas qhov hais tias tus me nyuam no mob mob plab no mas twb yog tus dab phim nyuj vais no nws lam yees ua lub cev yog tus yawg nplog pob thawj pw ntawd xwb. Tab sis mas tus dab ntawd tiag tiag mas nws twb sawv mus muab tus me nyuam tod lauj hnyuv noj lawm no na. Vim rau qhov tias dab mas yog dab tiag tiag li no na, nws yuav ua li cas los tau li no na. Ces tus dab phim nyuj vais no ces nws lam muab kav tsawb los yog muab dab tsi coj mus yees ua tus yawg nplog pob thawj pw tib tug rua ncauj u rau ntawd xwb. Tab sis mas nws qhov tseeb tiag ces nws twb mus muab tus me nyuam tod lauj hnyuv noj lawm no na. Ces ub, tab mus muab tus me nyuam tod lauj hnyuv ces ntsoog hais tias mob mob plab no xwb lauj. Ces thaum ntawd ces tus yawg no ces nws thiaj xav kiag hais tias tus ntsej muag dab phim nyuj vais no ces tej zaum nws mus muab tus me nyuam tom no lauj hnyuv noj lawm xwb ntag. Tsis tas li ntawd los tus yawg Txiaj Tswb Hawj no nws mloog kiag hauv nws lub hnab uas cov phaj teeb hauv mas nws hnov nws khub nyuj ciab zeb ntais hauv mas yeej nti kib kloog hauv nws lub txwm xwb ntag lauj, thiab nrau lub txwm mas khij khooj xwb cuag cia li yuav tawm los li ntag lauj. Ces ub, ua cas hnov nrov kib kloog kib kloog kib kloog kib kloog kib kloog no lub hnab mas co qig txoog xwb ntag. Ces thaum ntawd ces nws yawg nplog pub thawj ntawd thiaj li hais tias, Ab, ua cas koj lub hnab ko yuav mus nrov ua luaj li, yog ua cas no? Ces ub, yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li hais tias, Kuv lub hnab no ces wb tuaj tuaj ib hnub no los nws yeej nrov nrov li no xwb. Kuv lub hnab no nws yeej nrov nrov li no. Tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj txawm hais li no rau xwb. Ces thaum nrov khib khoob khib khoob khib khoob kib klawg kib klawg kib klawg ntawd ces ub, niag dab phim nyuj vais ntawd ces txawm ntshai lawm ntag lauj. Thaum ntawd na nws yeej paub hais tias muaj dab tsi nyob hauv lawm ntag no ces ub, ua cas nrov kib kloog kib kloog kib kloog li ntawd ces tus niag dab phim nyuj vais ntawd thiaj li mus muab tus me nyuam tod lauj hnyuv kiag ces nws yuav khiav no ntag na. Ces ua cas txawm hnov tus me nyuam ntawd nroo ib suab nrov nrov hais tias mob plab heev no ces tus yawg ntawd rov qab tso plhuav cov phaj teeb kub lub tij loo rau tod ces tus me nyuam ces twb tawm hws lub ho ua nuj riaj lawm xwb ntag lauj. Ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj li rov qab tig loo los mus saib tus yawg nplog pub thawj pw sab tod ua cas tus yawg nplog pub thawj ntawd cia li yaj ntshis rau qhov twg li lawm ntag lauj. Ces cia li tsis pom tus yawg nplog pub thawj ntawd li lawm lauj. Ces thaum ntawd ces nws mloog nws ob lub txwm ces khib khoob khib khoob khib khoob no hauv lawm xwb ntag lauj. Thaum ntawd ces nws yeej paub kiag tias tus no ces phim nyuj vais lawm ntag lauj, lauj tus me nyuam no hnyuv noj lawm ntag lauj. Tus me nyuam ces quaj ces tsis paub hais lauj, nti ces daj luam xwb. Ces yawg Txiaj Tswb Hawj thiaj li cev kiag tes rau hauv yawg Txiaj Tswb Hawj lub hnab phaj teeb kub lub hauv ces thaum kiag lub txwm los txog ntua ces ua kiag khawv koob tsuj tsuav rhuav kiag peb pas rau ntag lauj. Qhib plho lub txwm ces ub, khub nyuj ciab zeb ntais ntawd ces ya nrov npeeg mus ntag lauj thaum ntawd lauj. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov ib co suab mas tsis paub hais lus txawv tsis txawv li lauj, xa ua hav mas yeej lub rau pem rau nrad xwb, xyoob ntoo ces nram nkij nkuaj hos. Hnov ib co suab mas txawv tsis txawv li ntag lauj, quaj tsis xwm quaj nyiav tsis xwm nyiav li lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces xa ua ncaj ntoo ces ntoo koj hlo, ncaj zeb ces zeb ntog hlo lawm xwb ntag lauj. Nkij nkuaj nkij nkuaj fij foob, xyoob ntoo ces tso zeeg tshawj, ib cag ib ncig uas ze ntawm nkawd ntawd ces cuaj li xyoob ntoo tej ces dam tas ceg khaub ceg ntoo ces poob phij phooj rau puag nram kwj ha ntab plaws rau puag sab tid rau nraud lawm ntag lauj. Ces ua cas thaum uas xyoob ntoo dam nkuaj ho zoo li hnov suab quaj mas tuag luab ntawd rau sab nraud ntawm ntag lauj. Ces tib pliag zoj li 10 mus rau 15 nas this ntawd xwb ces ua nws fee hlo rau sab nraud ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces txawm hnov ob tug nyuj ciab rov qab ya nrov npeeg los txog ntua ntawm nkawd ntawd ntag. Ces tus yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho tib npuaj ces ob tug nyuj ciab no poob thav rau ntawm nws lub phaj teeb kub lub ntawd. Ces thiaj li tsawv nkaus ob tug nyuj ciab ntawd coj los saib mas ub, los ib co plaub mas tsis paub hais lus, plaub mas ntev li ntev xwb dawb paug hos ob tug kub ces los ntshav li xwb ntag lauj. Thaum ntawd ces tus uas yawg Txiaj Tswb Hawj no thiaj li xav tias, Ub, tej zaum ntshe ob tug nyuj ciab no mus muab tus dab phim nyuj vais ntawd nrau ces ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd tuag los yog ua li cas rau sab nraud lawm ntag los yog raug mob lawm ntag no ces txij kiag ntawd los ces xyoob ntoo tej ces txawm tus tab tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm. Ces txawm muab khub nyuj ciab ntawd rov qab ntim kiag rau lub txwm tso kiag rau hauv hnab ces sab sab thiab ces niag dab phim nyuj vais los mus muab nkawd ua ua li ntawd ib tag hmo ntawd kuj tsis tau zoo pw li. Ces cia so tso tag kis yuav sawv ntxov mus kev dej thiab. Ces nkawd txawm pw nyob rau thaum ntawd ib hmo tag kis ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd lawm thiab. Ces tag kis sawv ntxov kiag xwb ces nkawd kuj ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, ces nkawd txawm sawv kev tsees mus. Mus thaj tsam li ntawm ib hnub tsaus ntuj ntais mas thiaj rov qab mus txog ntua rau puag tim Hmoob zos puag sab nraud thiab no. Ces thaum mus txog ntua ces kuj mus pw ntawm Hmoob zos ib hmo tag kis sawv ntxov ces nkawd mam li nqa nkawd tej riam tej txuas coj mus ncig muag ncig zej ncig zos tag thiab coj mus pauv yeeb, tau yeeb ntau kawg nkaus. Twb thaj tsam li ntawm ob hmo ob hnub tid, nkawd thiaj li muag nkawd tej riam tej txuas tas ces nkawd thiaj rov qab los. Ces thaum nkawd los no los txog qhov qub mas yeej tsis muaj suab sab dab tsi li lawm, nkawd kuj los txog ntawd kuj rov qab tsaus ntuj dua thiab. Ces nkawd kuj rov qab los pw nyob rau hmo ntawd ib hmo los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim li lawm. Ntshe thaum nkawd tuaj ntawd es niag dab phim nyuj vais los muab nkawd hem hem li ntawd ces tus yawg ntawd kuj tso nyuj ciab zeb ntais muab nrau ib thib li ntawd ces ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd raug mob los yog sab los yog hais tias tsis nyob ntawm lub hav zoov ntawd lawm es nws ntshe tej zaum nws rhais chaw mus nyob lwm qhov lawm. Ces nkawd kuj los pw ib hmo ntawd tag kis sawv ntxov los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim dab tsi rau nkawd thiab. Ces nkawd ua tshais noj tag nkawd kuj los tsev lawm xwb. Ces txij kiag thaum ntawd los ces cov neeg uas tuaj mus dhau txoj kev ntawd mus rau puag tim Hmoob zos sab tid es tuaj mus tsaus ntuj es tuaj mus pw nyob rau lub hav zoov ntawd los kuj tsis muaj kev phom sij dab tsi li cas rau lawv li lawm. Ces ntshe tus dab phim nyuj vais no nws tsis nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd los yog thaum ntawd tus yawg no kuj tso nyuj ciab zeb ntais muab nrau tuag lawm los yog, los xyov tej zaum ntshe nws rhais chaw tsis nyob lub hav zoov ntawd li lawm na. Ces thaum ntawd los ces cov neeg uas mus ua lag ua luam mus taug txoj kev ntawd mus txog lub hav zoov ntawd los kuj nyob tau pw tau kaj siab lug xwb tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim li cas rau lawv lawm. Ces zaj me dab neeg no kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es peb sawv daws tsuas lam mloog ua kev lom zem mloog luag lub caij lub nyoog xwb. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los thov sawv daws tom qab yog tias mloog tag lawm thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab zam lub txim ntau ntau pub rau kuv uas yog tus tham thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog uas thaum pib los txog ntua rau thaum kawg nkaus no thiab. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es peb mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab tom ntej no. Kuv tseem yuav tham txuas mus ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua ke txuas mus ntxiv thiab. Thov sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.